Dyma'r myfyrdod ar gyfer gorffennaf yr 8 ar 20, yn cofiwch na fydd oed fawn ym mis Awst. Gair o ras i ddechrau. Mae'n fraint cael daddoli heddiw eto. Mae'n anrhydedd cael y cyfle. Y cyfle i gannu dy glodydd a diolch am dy gwmni. Bydd gyda ni a bydd yn gefn i ni. Tyr dioleuo'n llwybrau, ein craig am prynwr. Amen. Felly darllen chydig o eiriau cyfarwydd iawn i chi o benod 19 Efengyl Luc. Aeth Iesu yn ei flaen i mewn i Jericho, ac roedd yn mynd drwy'r dref. Roedd dyn o'r enw Saccheus yn byw yno. Iddew oedd yn arolygwr yn adran casglu trethu Rhufain. Roedd yn ddyn hynod y gofaethog. Roedd arno eisiau gweld Iesu, ond roedd yn ddyn byr, ac yn methu ei weld am fod gormod o dyrfa o'i gwmpas. Rhedodd ymlaen, a dringo coeden sycam o'r wydden oedd i lawr y ffordd lle roedd Iesu'n mynd, mwyn gallu gweld. Pan ddaeth Iesu at y goeden, edrychodd i fyny a dweud wrtho, Saccheus, tyr di lawr. Mae'n rhaid i mi ddod i dy di heddiw. Dringodd Saccheus i lawr ar unwaith, a rhoi croeso brwd i Iesu i'w di. Doedd y bobl welodd hyn ddim yn hapus o gwbl. Roedden nhw'n cwyno a mwmblan, mae wedi mynd i aros i di pechadur, ofnadwy. Ond dyma Saccheus yn dweud wrth Iesu, Arglwydd, dwi'n mynd i roi hanner popeth sydd gen i ar rhai sy'n dlawd. Ac os ydw i wedi twyllo pobl a chymryd mwy o drethu na gydylwn ni, talai 4 gwaith cymaint yn ôl iddyn nhw. Medda Iesu, mae'r bobl sy'n byw yma wedi gweld beth ydy achubiaeth heddiw. Mae'r dyn yma wedi dangos ei fod yn fab i Abraham. Dwi, mab y dyn, wedi dod i chwilio am y rhai sydd ar goll i'w hachub nhw. Wel, yn destun dwi'n cymryd yr ail adnod, ac wele wr a elwyd wrth ei enw Saccheus. Y dyn bychan, y pen publican, dringodd y goeden i weld yr Iesu. Iesu Grist yn dewis aros yn ei di ef, a Saccheus yn dod yn greadur newydd. Dyna ni y stori yn gryno iawn. Dyw e ddim yn un o brif gymeriadau'r Testament Newydd, ond hynny mae'n gymeriad diddorol ac arbennig iawn. Yn aml iawn mewn arholiad ysgol, gofynnir i'r disgybl ddadansoddi cymeriad a geir mewn nofel neu ddrama. Gofynnir iddynt nodi'r cryfder neu'r gwendid yng nghymeriad hwn a hwn neu hon a hon. Gawn ni edrych ychydig yn fwy manwl ar y cymeriad hwn, Saccheus. Yn fwy manwl na gyrdym yn arfer wneud falle. Ceisio gweld gyda'n gilydd pa fath un oedd e. Un o Jericho ydoedd. Dinas y Palmwydd oedd un o'r hen enw ar y ddinas. Yn Ninas y Palmwydd yr oedd hwn yn byw felly. Ond go bryn bod ei gymdogion yn gwneud dim ag e, oherwydd yr oedd Saccheus yn byblican. Ef oedd y casglwr trethu Rhufain. Gwerthodd hwn ei hunan yng ngwasanaeth y gelyn. Iddew, a werthodd ei genedl am arian Rhufain. Troes ei gefn ar ei synagog a'i draddodiadau, gwerthodd hwn ei hunan a'i enedigaeth fraint. Defnyddir y gair quisling am wr fel yma, gair a ddaw o gyfnod yr ail ryfel byd. Gŵr o Norwy oedd Fidcwn Quisling, a groesawodd ac y gydweithiodd gyda Natsiaid pan oresgynasant Norwy yn 1940. Daeth ei enw i olygu pob un gydweithredau ar gelyn. Bellach daeth yn rhan o'n geirfa. Mae'r diffiniad yn ffitio Saccheus i'r dim. Ond mae mwy eto amdano, fe oedd ben publican. Dyma'r uchaf ohonynt, Chief Tax Collector. Fel hyn y disgrifiodd un gweinidog Saccheus mewn termau modern. Dyn bach pwysig iawn yr olwg. Neb yn gwneud dim ag e, a gyntaf heb ddymuno gwneud dim a neb arall. Yn byw tu allan i Jericho mewn tŷ mawr yn y suburbs, standing in its own grounds. 2 gat fawr drom, ac ar un gat brass plate gloiw ac arno'r geiriau HM Inspector of Taxes. Geiriau oedd yn codi ofn ar y dewraf o ddynion ac yn perydd brysur o heibio. A tu ôl i'r 2 gat fawr, draif hir a cyrf ynddi, a thŷ mawr lle roedd Saccheus yn byw. Dyna'i ddisgrifiad.
Efe oedd ben publican, ac mae Luc yn dwy'n un sylw at rhywbeth arall am Saccheus, a hwn oedd gyfoethog. Roedd e wedi dod ymlaen yn y byd. Ac i rhywbeth sy'n cyfri'n fawr iawn gan Iddew a Chymro, dod ymlaen yn y byd. Ond nid yw hwn a hwn wedi dod ymlaen yn dda. Nid yw byth yn yr oedfa, ni welir ef yng ngweithgareddau'r eglwys, y wir ni ddawn agos i gapel, ond pa wahaniaeth mae wedi dod ymlaen yn y byd, a hynny sy'n bwysig. Yn adnod 3, mae'r geiriau bychan o gorffolaeth. A dyna'r geiriau gafodd ein sylw. Ond beth am y geiriau eraill? Roedd hwn eisiau gweld yr Iesu, ac ni allai gan y dyrfa. Roedd yr rhai wedi casglu amgylch yr Iesu yn ei rwystro rhag gweld Iesu Grist. A rhai oedd yn agos ato yn rhwystro Saccheus. Ond nid oes rhywbeth yn drist yn y darlun hwn. Ond nid oes rhybydd yma hefyd. Gwyliwn, rhag ein bod ni sy'n agos at yr Iesu yn rhwystro eraill rhag i weld e. Teimlodd Iwan Fedyddiwr unwaith, fod ef yn rhwystyr i eraill weled yr Iesu, a phan sylweddolodd hynny, dywedodd, rhaid ydyw iddo ef gynyddu ac i minnau leihau. Rhaid i mi fynd yn fach fel bod Iesu'n mynd y fawr. Rhaid i mi fynd o'r golwg fel bod Iesu'n dod i'r golwg. Gwyliwn innau rhag rhwystro eraill i weld yr Iesu. Methu gweld oedd problem Saccheus, ond roedd y pen publican yn ddyn bach penderfynol, ac yn yr adnod nesaf profir hynny'n y geiriau, ac efe a redodd. Nid prysuro neu frasgamu, ond rhedeg. Crwts i'r rhedeg yn fe. Meddyliwch am ddyn o safle hwn, inspector of taxes, yn rhedeg. Ond dyw e ddim yn gorffen fyna, clywch, ac a ddringodd i Sycamor Wydden. Unwaith eto, crwt sy'n dringo cod yn fe, neu crwt oedd beth bynnag. Plant sy'n dringo cod nid pobl, ac yn sicr nid y prif gasglwr trethu. Roedd yn barod i wneud hyn mwyn un peth, i weled yr Iesu. O na welem hanner eiddgarwch Saccheus yng Nghymru heddi. Torri pob confensiwn cymdeithasol mwyn gweled yr Iesu. Ie, Saccheus yn acto fel plentyn. Ac wrth feddwl am hynny dawadnod i'm cof, oedd i eithir eich troi a'ch gwneithir fel plant bychain. Mae gan Jung, y seicolegydd, frawddeg fyddai'n ffitio Saccheus yn y cyswllt hwn, sonia am creative living on the yonder side of convention. Rhaid i mi gyfaddau fod gen i lot i ddweud wrth y dyn bychan yma, Saccheus. Os oedd yn fach o gorffolaeth, mae ynddo fawredd cymeriad. Dwi'n cydnabod fod y ferniadaeth ohono'n wir. Gwerthodd ei enedigaeth fraint i Rufain, llwyddodd i ddod ymlaen yn y byd ei unig nod. Ond, ar yr ochr arall i'r geiniog, ni adawodd i ddim ei rwystro rhag gweld yr Iesu. Torodd gonfensiynau ddydd i weld Iesu. Dyna wela fi yn yr hanes hwn am gymeriad Saccheus. A fe cawn y cwestiwn yn gofyn i mi ddadansoddi ei gymeriad, rhywbeth tebyg i hynna a sgrifennwn ni. A mae'n debyg hefyd y beswn, rhywbeth yn debyg i'r Iddewon yn fysyniad am Saccheus, ac am berthynas Iesu Grist ag ef. Grwgynach wnaethant oll, gan ddywedid fyned ohono ef i mewn i letia at ŵr pechadurus. Ein ffordd ni o ddweud hyn yn garedig yw le well sef wedi mynd at rhywun arall. Treni fod wedi mynd at hwnna. Dyn ni ddim wedi newid llawer mewn dros 20 canrif o amser. Aeth Iesu Grist i'w ateb, mae'n drwg gen i ateb Iesu Grist i'w gyd-oeswyr oedd, dyna lle mae fe angen i. Ac o'n i dyna'r ateb o hyd i unrhyw un sy'n ceisio cyflawni ei waith a'i gonsern ef am ddynion. Beth oedd y sgwrs fi'r rhyngddyn sgwni? Nicen i gael gwybod, am bod y natur ddynol mor gryf ynodd. Ond ni ddadlenodd Iesu'r gyfrinach i neb. Ond mae'n siŵr fod yna speculator wedi bod, dychmygu geso hel straeon, ond chafodd neb wybod. Ond gydag amser y deallwyd, pan gafodd y tlodion hanner eiddo Saccheus, pan dalodd yn ôl i'r rai yna cawsant wybod. A dwi'n siŵr fod ambell un wedi teimlo'n euog pan ddeall asant y cwbl, a sylweddoli mae celwydd
oedd ei dychmygion hwy. Yr unig beth pendant ddywed yr Iesu am Saccheus yw'r geiriau sy'n ar ddiwedd yr hanes. Dyma farn Iesu amdano, y mae yntau yn fab i Abraham. Dyna'r compliment mwyaf a gallai neb ei dalu iddew, dweud ei fod yn fab i Abraham yn un o blant y cyfamod. Pryn y gallwn ni heddiw ddychmygu impact ei eiriau ar y bobl a'i clywodd yma. O dan y twyllo, o dan y baw oll, dyna welai llyged yr Iesu yn Saccheus, mab i Abraham. Mae yna stori annwyl am grwt bach o'r Hondda, yn y cyfnod pan oedd llwch y glo yn llenwi'r awyr ac yn treiddio i bob peth yn y cwm hwnnw. Roedd y bachgen ar gychwyn gyda'i fam i'r dre, a hithau wedi ymolchi e wisgo a sanau bach gwyn, Crys gwyn glân, a gorchymyn iddo beidio trochi hunan tra byddai hi yn wisgo. Aeth y grwt i'r ardd wrth gwrs, a buan iawn ar aeth y llwch glo ar y dillad gwyn, ac ar ei ddwylo a'i wyneb. Yna dath ei fam yn ôl. Who are you, meddai? You're not my little boy. Yes, I am, meddai fe. No, my little David is a nice, clean little boy. You're black and dirty. I don't know you. Daeth dagre dros y gryddiau dion. Yes, Mammy, it's me. Well, I don't know you. Mammy, it's David. I'm here, under the dirt. O'n i tan y baw i gyd, gwelodd yr Iesu yn Saccheus, fab i Abraham. Fydd yr unig un a welodd hyn amdano. Roedd ysgwydd o'r cymdeithas a gedliwiadau dynion wedi nodi Saccheus fel un amharchus. Roedd gan gymdeithas lawer i ddweud amdano, ond dim byd i'w ddweud wrtho. Gall unrhyw un ddanod ffeileddau, ond mae eisiau thrylydd wedi sancteiddio, fel a thrylydd y gŵr wrth ffynon Jacob i argyhoeddi gwraig o'i daioni. A dyna thrylydd Iesu Grist. Mammy, it's me. I'm here under the dirt. A mae hwn hefyd yn fab i Abraham. O am y ddawn, yr athrylydd sanctaidd hon yn ein calonau unne a ddynion. Chi'n cofio cwestiwn yn Ioan 21, Seimon fab Jona, a wyt ti yn fy ngharu? A'r hen Bedr yn bendant y tro hwn, ydwydd. Os felly meddai Iesu Grist, porthaf yn nefaid ac mae defaid gorfedd ganddo. Defaid penslif sy'n crwydro, yn gorniog, yn annifydd, ond ni rannodd yr Iesu hwy. Portha nhw i gyd, o blegyn maent i gyd yn y praidd. Safodd air delynau'r nefoedd yn ei can am galfari, ond sibrydodd llais yr Iesu, maent i gyd yn blant i mi. Ac roedd y gŵr a elwyd wrth enw Saccheus yn un o'r plant. Mwyn enw. Gawn ni orffen gyda gweddi. Nefol dad, sylweddolwn ein bod yn profi llawer o fendithion ar daith bywyd, ond y mwyaf ohonynt trwy cael profi dy gwmni di, a bod yn aelodau o'ch deulu, molwn dy enw. Maddau ni am ein tybiaethau'n bod yn gryf ac yn alluog, pan mewn gwirionedd, cyffeswn ein bod yn greaduriad gwan a bregus. Rydym yn agored i syrthio, pan dybiwn ein bod yn gadarn ac yn ddiogel. Gallwn ddweud celwydd a thwyllo, heb sylweddoli ni wneud hynny, ac esgeuluso ein cyfrifoldebau yn y dybiaeth mae dyna sy'n iawn. O bob twyll, rydym yn medru twyllo'n hunain yn hawdd, trigar hawdd hyn. Cofiwn am bobl eraill, yn y mis hwn a'r mis nesaf, pobl na fydd yn edrych ymlaen at yr haf ac at dymor y gwyliau. Bydd eraill yn ffarwelio gyda ysgol a choleg ac yn ansicr beth sydd yn ei dyfodol. Boed i bawb ohonom sylweddoli bod Iesu yn gyfeiriad ac yn gynhaliaeth bywyd, ac mae dilyn Iesu braint pob Cristion. Diolch am y fraint honno, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.